Tebak ayo kita lagi berkelana lebah mana ya ini. Ada mallnya segala tuh gede banget. Kalau ini mah abang-abang lagi misahin duit bakal beli rokok biar kagak ketahuan bininya. Lebah kiri kita empok-empok boncengin kagak ada kongko-kongkonya pisan sih. Moal salah lagi ini mau ngejak kandang ayam. Itu papanya lagi dikekepin bae. Empok-empok ngungkuk bae dewe kan mau nyari lonasi po ya. Kata gue mah besok-besok mah po bari pulang begawe langsung nyari lonasi. Jadi abis mandi teh lau udah ngejogrok di depan kita. Ongkoh enak po jadi kagak ayab-ayaban lagi. Kalau lebah mari mah murun kuasi warnanya hijau telur asin. Kasihan banget itu supir angger bae kagak ada yang numpak pisan. Karang mah bocah kalau lagi bawa motor boro-boro naik kuasi. Sampai kayak udah kewajiban banget bocah karang kolak kudu punya motor bae. Mana nge-BK nyampe kayak apa tahu. Pan ada di berita lagi bocah nge-BK motor emaknya sampai dijegugin. Empok-empok kalah toke emang ngekepinnya sampai kagak mau terlepas pisan romannya. Pas nyampe atas gini kan banyak banget tukang dagang tuh di pinggir-pinggir jalan. Apa kita nebak di situ kali ya? Bari nguyup kopi, bari kita ngegelarin tiker. Tapi gue merasa rasa sayang, ah duitnya bakal beli bensin. Lagi ini kan kuasinya kagak warna telur asin juga, ada tuh biru tua. Abang-abang yang duduk di belakang lagi melohok, bah itu mikirin apa itu dia. Gue mah ngiat tulisan 43B ngapa jadi inget jemurannya si Narsih ya. Bukan apa-apa musim hujan, takut belum pada dibenah-benahin. No gedung tinggi-tinggi banget ya apa pada bejejir. Kalau gedung segede begitu, itu sepitengnya bareng-bareng apa gimana sih? Kalau ada 800 orang, murun itu tokai teh pada berkumpul kayak di aula kali ya. Nah kalau ini masih ganteng yang katanya serupa abad sama si Afgan. Bukan kepedean lah emang serupa banget kagak ngebuang pisan.